Est cumintzadu in Cussizu regionale s'esame de su disinnu de leze supra su suicìdiu medicalmente assistiu. Sa Sardigna diat pòdere èssere sa 'e duas regiones a pustis de sa Toscana a fàghere una leze. Una norma, cussa presentada dae su Partiu Democràticu, chin sa firma de totu sos capugrupu de magioràntzia, chi moghet dae sa proposta de leze de initziativa populare de s'assòtziu Luca Coscioni. Sa chida imbeniente an a cumintzare sas auditziones, ma galu non si podet ischire cantu tempus b'at a chèrrere pro la fàghere arribbare in Cussizu pro l'aprovare. Ma gai comente est capitadu pro sa leze toscana, podet dare chi pro cussa sarda puru su guvernu facat ricursu a sa Corte Costitutzionale. Sas fortzas polìticas de magioràntzia sunt però ideadas a sichire pro prenare unu bòdiu normativu supra su cale sa Consulta puru in su duamizadechennobe aiat invitadu su Parlamentu a fàghere una leze in matèria. Una situatzione chi però a banda de sas chistiones èticas supra s'acabu de sa vida at zai cumintzadu a pesare su dibàtidu polìticu. Regione Sardigna e Cussòrtziu de tutela de su Pecorino Romano Dop a cuntierra a pustis chi sa Giunta at botzadu sa modìfica de su disciplinare. S'esecutivu, a pustis de àere intesu s'assessore a s'agricoltura Gianfranco Satta, At espressadu parre contràriu ca in s'elencu no ant postu sas ratzas ovinas autòctonas traditzionales ammìtias pro su late destinadu a fàghere su casu. Un'issèperu chi pro sa Regione no est coerente chin sas polìticas regionales a tutela de sos allevamentos traditzionales, de sa sustenibilidade ambientale e de sa biodiversidade. No at istentadu a arribbare sa risposta de su Cussòrtziu de tutela. Su presidente, Gianni Maoddi, at sutalineadu chi in su disciplinare in vigèntzia e in sa proposta de modìfica non sunt prevìdios mudamentos de sas ratzas ammìtias. Sas ratzas autòctonas, nat Maoddi, sunt zai prevìdias ca petzi su late de sas berbeches allevadas in zonas de produtzione si podet impreare pro sas DOP. In prus acusat sa Regione de aer dadu su zudìssiu cunforma a sas modìficas propostas de una minoràntzia. In Nadale, sichit Maoddi, su setanta pro chentu de sos sòtzios at botadu pro non mudare sa parte chi pertocat sas ratzas. Cada modìfica rechedet s'aprovatzione de duas partes de tres de s'assemblea. In favore de sa positzione de sa Regione Agrinsieme, Daniele Caddeo, coordinadore regionale, sutalìniat chi sa detzisione est in lìnia chin su traballu fatu fintzas chin su Ministeru de s'Agricoltura pro valorizare sas ratzas locales e su ligàmene chin su territòriu ue òperan mizas de allevadores. Valorizare sas ratzas autòctonas cheret nàrrere a reconnòschere sa calidade de su late produidu in Sardigna e in sas àteras zonas de produtzione che a su Làtzio e Grosseto. Est una traditzione, concruit Caddeo, chi tutelat sa biodiversidade e su pàsculu lìberu de milliones de berbeches. S'assessore de su Turismu Francu Cuccureddu at presentadu sos datos ufitziales de su turismu duamiza e bintibator, chi mustran novidades importantes rispetu a sos annos colados. Sos datos dan a bìere unu turismu chi no est interessadu petzi a su mare, ma peri a su territòriu sardu, a sas esperièntzias chi podet garantire, dae sas manifestatziones traditzionales a cussas isportivas e religiosas, pro unu mercadu in crèschida partiu intre turistas natzionales e internatzionales. Ma dae sos nùmeros si biet peri cantu sunt importantes sas operatziones de marketing chi est mandende a dae innantis sa Sardigna in sas fieras de setore a livellu internatzionale dedicadas a su turismu, chi faghen intrare s'ìsula a sos canales de sos operadores ispecializados in metas turìsticas a livellu mondiale. S'assessore Cuccureddu at sutalineadu de èssere bragheri de sas polìticas postas in èssere, chi ant batidu unu resurtadu de primore, un'aumentu de su bìndighi pro chentu de sas presèntzias in totu sa Sardigna, dae Casteddu a Terranova. S'ex artiglieria de Nùgoro como est de propiedade de su Comune e at a diventare unu campus universitàriu e un'àrea polifuntzionale aperta a totus. A cunfirmare custu impreu est su commissàriu istraordinàriu de su Comune, Giovanni Pirisi, chi in su mese de aprile at firmadu sa delìbera chi definit su passàgiu de propiedade dae su Ministeru de sa Difesa a su Comune de Nùgoro, colande peri pro sa Regione, duradu belle trint'annos. S'amministratzione comunale chi at a intrare at a. acatare sos traballos belle acabados, a disponimentu difatis bi sun deche milliones e setichentamiza euro. Su sìndicu nou como at a deper pessare a comente gestire un'istrutura de belle chimbe ètaros chi at a èssere aperta a istudentes, isportivos e tzitadinos. Est cumintzadu in S'Alighera su G20 Ispiàgia, s'apuntamentu dedicadu a sas localidades de mare italianas prus visitadas chi atiran totu pinnicas cada annu prus de chimbanta milliones de presèntzias turìsticas, est a nàrrere su dòighi pro chentu de su totale natzionale. Dae su batòrdighi a su sèighi de maju, s'ùnica tzitade catalana in Itàlia at a ospitare sìndicos, assessores, ministros, operadores de su turismu e rapresentantes de sos assòtzios de categoria pro si cunfrontare supra temas chi pertocan sa gestione e s'isvilupu de sas comunidades costerinas. Un'apuntamentu istratègicu chi cheret pònnere in primu pianu sas localidades marinas comente motore de su turismu natzionale, parende fronte chin responsabilidade a sos disafios presentes e benidores, chin profetu de turistas ma mescamente de totu sos residentes.